¿Tu perro es diestro o zurdo? ¿Te has fijado alguna vez en eso? Te cuento que los perros son naturalmente zurdos o diestros, pero anulan su preferencia natural para imitar la lateralidad de su tutor. Así es. Los tutores de perros influyen en la preferencia para que usen una pata u otra. Si quieres descubrir este aspecto en tu perro, puedes realizar un test casero colocando su juguete favorito o una golosina bajo el mueble y observando qué extremidad utiliza para alcanzarlo. Naturalmente, con una única vez no llega y sería necesario repetir el experimento a lo largo de varios días e incluso semanas para alcanzar una cifra fiable de resultados, que se calculan en un mínimo de 50 para ser rigurosamente precisos. ¡Manos a la obra!